At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata rikiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Anya ayat ipagpinpin na pilitan yung kinitatang nanang. Saan kayo kadi ang mabait kadagiti karuba? Ang mga nagpanunutan dang awanan ti maipaunag yung. Ay, ninanang mo ti aglanglanga nga awan maipaunag na. Uuray kasanot ti kaimas ti paunag na. Saan alumasag? Anya ayat ay lumasag nga ibagbagayo tata. Tiyak maawatan. Lumok magkunakman laengan no di mo maawatan bitchay. Kababagik at talaga day tuyan. Uray narapi saak, napigsaak. Sana kasken ka alaklakayat. At dalabasit maritdam. Kas kalaubing agas asaw. Ay, nagalaskit din. Awan mo dumabakbakatan. Laklakayan kun kunamkit din. Hoy, nataurak pailaag. Kabaulak pailang ti pumutot iti teenager. Ala tata, ang mga non at ang aga pa kayo kininanang. Kung mayat ay ang agchis kayo iti teenager. Di pa'y mabalod kayo. Ay, jak man amo iti dayta nga abab. Ila matangtang abda. Ispantar ti birabed. Ay, doonat ko nam. Kakaisuna nagpintas tinagan ko. Anya manen ay dayta ispantar ti birabed. Ay, kas kumaitiin ka rin ni bakit iska. Ha, anya pa'y laabulan itiin ka rin na alumakanton tila ako na abagas. Nasurok sapay kit din at 2 taon tinapalabas agam awan bat. Ay, dayta nga amam. Nalaing-laing asubaw. Aglalo no nabartekan. Ay, saan kayo ang maawatan? Anya ayati pagpinpin na pilitan niyo. Ay, ni donat la ti makipinpin na pilit. Dakulit nga utraw. Ay, dagdagulit mo asom. Ay, saom kunak kuma. Dagulit ko nam lang dun sa utropay. Danggaman, awagam ni Osang akabsat mo. Oray ni Rato, amanong mo. Anya sirbi na apinagadal. Kan nakapan ijay abroad, no saan damot amaipayan iti pagnamayan da tao. Neran-ran na lang unay dito yung panagbakasyon mo, Pipita. Neran na pa nag-aapay. Inasaya atap na makatulong at kamo. Oray, saan ka kuman na tumulong? Kabailan mikin kulas da ito eh. Kena damat matangdanan dita. Mat pa da maburag, kena anabasya nga tumulong. Maitulong ko lang tama ti maitulong ko ah. Kaili ko mo ti trabaho ti garden. Ay malagip ko kaya. Oh. Awan mo't langan ni Mrs. Di makurangan. Ay imawag di namin sa nabigat. Ni kano Mrs. Pablo ti mangkuyog kadagiti mangala, kadagiti ang katinda natin. Luklukwin naksamot ka mo tao. Ha? Mrs. Di makurangan kas kada Mrs. Anya datang ibagbagan. Anya ti mabalin, no dahi tarong apelyido na. Oh. Ang tama na pagsarsarita na kita apelyido ti tao. Madiday ta. Wen nga ro ta, kas lakit di pagang angamawan ti apelyido ti may sa tao. Subay ah. Maday, padiday ta. Saan ko ang maawagan ni Manang Usang nanang? Ang mga nung agap-apa naman yung kinibil nga asawa na. Ay, narigat mo't akatunusan ti Amerikano apakiasawaan niya. Ay, kunampay nanang. Nakatumpong ti kabsat ko iti. Di na maigaman ti sweldo ti asawa na. Ay napili mo't nga min ti kabsat mo. Inuyaw-uyaw na ni Piring ta napugot kundi na kano kayat ti makiasawa iti nakurapay. Hanya nga rod ita. Napatnangan ni Piring ta nagsiman ken negosyante mo't ti asawa na. Gasat la ti gasat ako nada, nanang. Kat ni Rataw. Ay, ad-addaman ng dahi nanang. Ni tatanggayam. Ay na. Nalibasan na tamanan ni Dona. Dalaki di man ni Jay Changi. Di la mabutang adi mangisardeng ti panaginom na. Kat numanon ti nagpalaod ti pada na asuki day at Changgay. Nay, Ay, sulo yung matiyag siya, tata donat. Awan pa'y pulutan yung. Sus,
Nagsiyatan ti panakay pinas ti bisngayo. Ay, ay, kadkaduan na ko na. Ukwak ti arak. Bagi mutan at pulutan. Ay, idi kalman kumaa. Apay nga di kalman pailaang dalmasyaw. Ay, nagkikita kami nga rod, idi kalman, dagiti gagayim ko amang nalap. Ay, kat nagado, ti intad da kanyak nga ikan, kas kadarasa, kas kadakurita, oh. Di masan julay. Ay, so ano sam nga rod ti lumidok iti marka demonyo nga awan ti pulutan na. Ay, naibos pa ikit din ti danong. Ay, may magarabiyo, betchay, Nana Esperanza. Umay kuman i-deliver dahil parcelyaw. Anya, parcel ti ibagbagam. Awan kasta kalawat talon ko. Sa balin sa tinagawatan ni tatandunat iti imbagak. Agyaman nagiti ano siya nang itulnog kini tatang Manong Dalmasyo. Agsubli kang tulton bigat. Tamang tadak to iti tagdan mo nang itulnog kini tata. Ay, saan na masapol pa? Ay, ading, kaado ti makukwartat, gapo kadagiti arkila. Uray inaldaw man nga itulnog kumitata dunat. Si kalakit diti gapuna. Ay! Di ka pala pumadaw ha? Dapigan ka na. Tatang, Ay. thanks tita. Uray mo't ni tata natin. Ang angawon kayo laeng. Ang mayat matkit di, no, ipay-sok ti mang katugangan kata kayo. Sige. Salbagjayan. Jakla na bardag. Makaramanday niya dal masukan niya. Saan ang nasaya at tinakarit tata? Agkakaaruba tayo laeng. Saan nasaya at ni Manong Dalmas? Uray barta kakaskada kayo. Agad. Kaya't mo si bardak ang mag-asawa ken ka, ha? Ay, sirbe, pinagadal ka. Saan kayo nasumana upay tatang? Nanang, tulungan na ka mga tibay kini tatang. Bayam lata na sumanaw ti amam, tamno mausawan. Iba na nagman. Napigsapay lang titumang ko, ha? Kabalak pa ti Magda. Kabalak pa ti sobrang asisak. Iba na nag. Iba tamlat tagarudan, betchay. Umuna akaw ni ti unag, makaamu ka ni ti amam. Ay! Tatang, nagistang kayo. Ay, naimbagta na igaman kayo at akos. Kagurgura na dayta nga inam. Kaya dan sakit makaraman ka niya. Babikatanak mat ngarad abadadaan ti kinagwapo. Di usang. Siyak ni Usang. betchay tatang. Ina, mailo kayo sa una yun kiniman ng usang. No, sige nga Rodan. Bye. Sino ayaw di bagbagam ka mo tao? Ay, gut, ang bumlatan na. Uray di ako ni balikas tinakan na. Saan ka no amatuloy inton bigat dagiti nangibaga kay Nicolas. Nga may da tumulong nga agapi. Kasta ka day? Adungat at kwartada na. Uray, tanda akma. Ado, ti mabalin na makasarita dita. Siya kung ti makamu. Ay, makaturog akmat eh. Rabimat kami nuna yan. Ay, Uray siya, kinakbot maturugan. Indon bigat langan. Umayak tulangan ni Digarden. Luko day di alakay Intulnog ko lang aroden, aging ka itiigid ti balay da, karitan na palaang. No, jaklay pagpagabukin ni Bitchay, tinibab ko. Mamin anumot la akiratat nga Ay, awagak man kit din ni Bitchay. Nakaraing mat nga taitan. Anya nga dati ipambar ko nung aping inawagak. Ay, ammo kong. Sa pulot man tinambar na dito Bitchay. Ay, naimbag taad dati numero na dito yung cellphone ko. Napintas ni Bitchay kahit. Agbalintumot ni Oscar. Pantay ta. Agriringan ti cellphone na. Nosong batan na. Naalan. Aday ta, agriringan. Hello? Sus! Nagpintasan ta boses mo, Bitchay. Kasla arbis kalpasan tinapaot patikag. Angaw ka talaga, Manong Dalmasyo. No, umay ka dito balay. No, saan ta ka madanon?
Ibatiklatan kininanang titangdan mo an nang itulnog kinitata. Baya mo day jay. Uray itulog kung tumanan ni tata. Ay, saan magkuman anya ka titiba ka? Ay, kwa, amangan no, agbiyahay ka iti adajoket kasapulam ti mangimaniwakin ka. Jak pay lamasangot ti agbiyahe ka dagitoy manong dalmas. Makumiko makiti trabaho. Apay, saan ka di pa'y nga agbakasyon dagiti kakabsat mo? Awan mo ti plano da? Okay. Sige. Ang, ibagam tulat tawan. Bye. Narigat mo't no kilatay. Ay, talang kamot ngayon pamuspusan ni Kamoto at na makadwada ng trabaho itangal daw. Ay, mapanak tulat ka nito madamdama. Pangitukot akto iti meriendada. Ay, hindi nga tagayan na nabasyang. Natuloy na taman, anapan nakipagtrabaho. Awagak man kiti. Ano sana natuloy na naman? Ay, abak dito iti sut agluto iti pangaldawa. Aldaw mo't gaya man, Esperanza. Ay, naibasak tinaturog. Ay, nagsakit ti ulok. Kasano adi nasakit ti ulom, kat nabartek ka manan idirabe Amangan no, saan mo amalagip no kasano ka nakasangpat dito'y balay? Ay, kat, nagnagnaak Ay, talaga di mo malagip. Intulnog na ka ni Dalmasyaw. Wag. Malagip kon. Uray ta pinainom ko mat. Naawagan nyo kadimot langan ni Usang. No anya nga minti pimanawam Sana simong bat dagiti anak mo nga da iti abraw. Madiday to Aguray ka man. Kita enda ti aramida. Nay, nagsubli ka mat anak. Ada ka dinalipatam. Ay, awan na pa nagdardaras mo nanang. Kasano asaan ka nagdardaras? At kaya't nakaliklikan, Ni tatang mat. Apay kumakayat kayo aliklikan. Saklang arudon nga anak iti kabalayo. Ay tangarod ayan aparte na betchay. Awan talaga nam nabaam ken Usang. Uray dolyar ti kwartana. Imbagak matan kada kayo, nga awan maiturayan na iti asawa na. Kastamot lagarod. Si kanti mga rabit iti daytoy. Tapno balasin nga dan naglupusan ti balay tayo. Masapol nga da katulong tayo. Aniya ti kunam donat. Katulong. Saan ka makibibiyang? Da kamilaan ken betchay ti agsarsarita, Sige tatang, siya kunti makaamoy iti dayta. Iti mabiit, at danton katulong tayo. Kasano kabiit dayta? Saan ta kakarintaran Agsapul pay. Masapol nga tay mapagtalkan ti pilyag. Mabiit ko nagtasaan mauray ti makatawang. Sige tata, saan ta kataktakan kat ni? Agdardarasa. Naimbag tayo manugot ni Nana Basyang Kamotaw. Isunti agluto iti pangaldawan tayo. Tulungan kayon. Ay, naisarak naman ti bagi ng arulan Magustuhan na tapno sa namarikatan. Saan mo't kami nanarigat? Nagburas Kamotaw. Nagmayat tumay. Kasya anak ka mabandong no siya. Nangruna no adult tayo. Tamabalin tayo tek sa sarita. Kabayatan ti trabaho. Tidakas na, 5 tayo laeng. Na nagbabawi dagiti daduma. Ay, si Madut Mutan ni Ama Burag. Lakay mo't kami unay ni Ama Burak. Marigatan na nga may makipagtrabaho. Kasla na pigpig sapay laeng nilakay punpunya po. Ayun kaya. Kumusta ni Ama Pupunya to? Nabayagan na diyang nakita. Adungatan natin naramid na panyo. Anyaman ti pa ka naigan iti panyaw. Alaw-lawatam ka mo tao. Isupay Awan mo ti pa kay naigan ni panyo di punpunya po nga mabay anay bagak. Ay, ulawak samot tayo. Aniya ka ti mapanpanunot mo si kaalaklakayan. Nagado sa bali at tidawam. Anwam, ti katulang. Takay kayat ko Ibu pa'y kayat asaan kanton amarigatan nga agdalos ken aglaba. Dahil tanto lamang saksaklutan kadagiti takulap mo. Ay, jak narwam nga awan ti aramiden na. At
Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta. Kayat mo, nga agapata, Si kamadlaangan ti makamaw. Ay talaga asyak ti makaam mo. Tay kunak nga rod. Takay kayat ko. Nasa pa kayo man anang rugi ita ama donat. Saan pa'y matanag kuti-kuti dagiti bulbulong. Inton mang rugi kumaang agkapet dagiti bulong ti akasya iso. Pakakita am garod ita iti bolong ti akasya. Kasa napanawan na kan ti panawan. Saanen akas ide. Ana paunuran ti igid ti kalsada ti akasya. Kat no adapay lang mo tayo duugan nga akasya iti asidag. Ije mapan iti karayan. Ang apay nga ti bittaog. Nuan yan to lang amin ti lablabidam. Nay. Sos! Kas kayo mo't na malalakin, tata donat. Intang wapi batlatan ti nga buting arak. Unaw, at darambakan niyaw. Anya kumatiram bakak. Ay, dandani kayo na sa mana nagmanugang. Ay, sos! At na sa amot mga arem ka ni Bichay. Ay, siguradlom laday ta nga ibagbagam dalmasyaw. Ibartakak man day ta nga ibagam. Ay, yak malamon no anya ti panunot ni tatang mo, Betchay. Saan tayo akasapulan ti katulog? Sino nga tati apalan na? Bayan nyo kadilatan, nanang. Mayat no, da katulong tayo. Tapno saan kayo na marigatan? Kabaulak pa'y matikunak. Adan nakasaritak a pangalaki ti katulong tayo, nanang. Ay, ni tatang gaya. Ang mga no gawid tumanin na nabarta. Ay! Romar, tinatulad ka na kayo! Nagkakabel kayo! Kadamdamag mula ang andan ni tatang mo. Kumarkaray. Nagkakabel yung gantin ang masikog ni Betchay! Anya? Masikugak ka no? Kat naawan matnobyo. Awan tupay kararam kanyak. Ay, Dunat! Ubunag ka! Di ka kat makipinpinok ka. May sarsarak kantulakat nga ta. Ay, siya kung timang pastrag ka ni tatang nanang. Ang mga no may sarsarak ng paiso. Kawan ba't nagayam ti makay tulad ka na kayo? Apalan na kami laing, tanakadal amin, anak ko. Papan kami tupay ka ni Esperanza, di Hawaii. Aniya ka no? Ay nasubraan man ni tatang mo. Mangibabain. Di pa lang kami sumurag ni tatang. Samna mo yaw, at dan tupay ang katulong me. Ni tatang mo. Ay na, agpakaro ti asawak. Nandani pa yun di kaya't akasarita ni Usang no paawagag kinibitsay. Mapankanukit ni Jehaway. Ay, ang mga no, agpatinggala ijay paaway. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tibida tayo, ani super pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nakarumot gayam nila kay Dunat no mabartek. Anawa kumaitay ng mga nusak ti pagpupungtutan na. Naimbag tayo masidig ni Betchay, anang isarap kinukuha na. Nagpintasin ni Betchay. Swerte at numaasawa. Adulakit diti umapal kanya. Dahil diti may sa apod no ana ibaga ni Ama Donat. Adu tinaapal akaruba. Puera de los buenos. Talaga na martek kayo manan tatang. Nagadukon bagayo adi no. Hindi adi no. Isaksakit ka lang aruda, kagura nakpay. Saan kayo akagura tatang? Kapapain. Sika, imbabayin dagijay alapid. Pag din na makakandakit din nga masikog kakano. Sa din, pinakadamagan da iti daytaan tatang. Kasano nga agsikugat, katawan pa'y nobyo. Nabalik ko ba nga agsikog ka? Uray awan nobyom. Do abogado, kas ka na doktor. Di mga sikugin ka. Kayo kitin matulog tata. No, saan kayo pa yan ng rabi eh? Ay, karuba! Umaynak ka sa ako amang rabi! Naiba, sisinain ba? Tatang,
Di pa'y sumarda. Ay, sige, misis. Kasta pa nga rod, bye. Eh? Inton bigat gayam ti sa sangpot na meses di makulangan. Uy, ngumawan parikot na sa ganamin kan kulas dagiti ang katindaan natin, Pipita. Amangan mo na yun ang dapit yung katinda. Ay, nasayat lang ano kasta. Ado pa ti sa bali ang nagpereserba. Ngumawan danag, ta ado ti apay. Nasaya at napagtalnamit lang ni tatang mo. Noan niya ti simno kan kuara. Aglalaw dagiti imbagbagana. Amangan no, aglalaw ngamin ti ininom na anasangar nana. Anya? Baliwak to akasarita inton bigat. Tabagbaga ka na imbag nana. Di nan tumot lamawatan nung bagbaga ka na bartag. No asino diti nakaibaga amasikog ka. Ibabain da kamit launa yan. Awan ti maganab ko no tutupak dagiti kasta abambanag nanang. Anya dayjay ko na ni Donat. Uray agsikog ka nga awan nobyo. Basta abogado, kada doktor, wenno inyero ti makasikogkan ka. Bartek na lang dayjay nanang. In kayo kitin maturong. Alamad langan. Hindi yung baka ni tata. Doktor ka no? Ay, malagip ko lang nga ni Chris. Doktor ngagpaiso. Ngam doktor ti asok daduma pa'y nga ayo. Kitaan lang ni Gasat. Tay kunadan oray saan mo abirukan. Sumangbay. Ipalapal ni Ayat bareng may salat. Ha? Bechay! Naimbaga-bigat mo. Manang Dalmasyo, si Kamat Kayam. Sa apa ka man? Nagwat-wat man da tao tapno ay mawagwag ti boyong apasig sa amat nga arak tinagyan nan. Ken pinambarak man ti gumatang iti pandisal ang nasa pamat anay busan. Awisin ka kumamakikaping di pa'y mat nakariin ni tatang. Bakit mabalin mo da si kalat ti kasangok ngagkape? Kung ngagpaisuhan niya. Mayat sa. Ay. Siyak lang aruden, tinagawis kan ka. Saan pa yan nakariin ni tatang, ta nakaaroti pan nakabartik na idirabi matamaak magnagsagsaga di tiruar. Naggagat kalakit nga minan, Betchay. Mangala ka kuman iti katulong mo. Nalakamit la dayto at trabaho. Isupay nga aramidan ni nana. Ni, madamang agluto-luto iti pamika. Malagip ko kaya. Si kakaditi kadwa ni tatang, anaginong iti kalman? Ha? Ay saan na din? Sige pa niya. Tanay, makasingaak sa iti panagtrab-trabaho. Dayto iti kapeng donat. Awan asukar na dayta, tapno sumaya at tiring na. Langampay ti saan pa'y anausawan. Ay, nasakit ti ulaw. Kan maulawak. Hanggang saan ako na nabartag. Nasaya at nakariin kayon, tata. Makasarita kayo pa'y sakbay nga inak mga opisina. Kaslamat na ubigan. Anasukalan ang nagtakaw ti itlog ti ibagbagam. Nakababain nga minda kiti imbagayo iti rabi, tatang. Madi ti kumarkarit. Madmadi manen ti agpangas kan aglasto-lasto. Anya amadi. Nagmayat to pa yung pagpagak. Agpiloso ka pa ilagamen. No saan nyo amalagip dagiti inaramid yo idirabi itatang. Barang mapanunot yo inton madamdama. Kat maamiris yo ti bidot yo kan saan nyo ton nga aramidan. Ay, mas lakit din dahito kapi atin implang. Itay pa'y ada kapanaw ni Betchay. Kumjak malagip ti napasamak idirabe. Nasubraak nga ta. Kinaginaw. Ay, kun gayam. Nyakit day na pan nakalipat ka. Ay, Esperanza! Apay ayadunat. Mabisin ka kadeng. Ay, inkalatan iti kusina. Aba lang mo tagawon ti ka lang. Saan nakatagabuan, ta saan nakasuswelduan? Dah,
Ay sana ka mabisain. Umasidag ka man. Saan ka makipinpinok ka? Asla mabayadan ti garaw mo. Adala damagag. Anya ti damagam. Nagkarikanyak ni Betchay. Gapotawan ka no tinamnama ken usag. Nakarkaro manan ken ni rataw. Iso ka no ti makamo ang mga iti katulong. No saan ka kumaan na barta kidirabi? Naibaga na kumaken ka nga dan pangalaan na iti katulong. Ay, nagsaya atin no kasta. Ay, napintas unay adamag na ita. Nakngarudan agdigos. Tapno, umapres kwanti bagay. Itapay latipan nakapanunot mo nga digos. Anya ti orasan. Pasla kala nuang ati mangkanti sa aram. Anya kalakit din. Ay, panawan nakmanlangan. Ne, unak manuin ka digos. Kating ka ituloy ti trabaho. Ita ka manlangan. Kan papanam. Ay, bakbakitan ka, di makawawat. Nagagdigos nga ron. Guminak pa lang mga alay ti tuwalya. Katno iti ridaw arumor iti balay ti turong amay. Ay, bagbagak lang kaslanwang at timangkad ti saara na. Nagbayang lakit tinginana masyang. Ano si madot man nga tan? Kapilitan mo nakidanon dahi ti merienda na kamoto. Sagsubliak pat lang ang luto. Ay, dawa ko ah. Para pa iti agency. Hello? Ay, magibagat siya. Ay, kasta ka di, madam? Hapawag yaman na. At daman gaya man sumrukak kas katulang. Ay, iwan, madam. Iwan, madam. Thank you. Bye. Ay, kamaudyanan na. At damanan parunga mo. Ay, bili bakti kinatured yu idirabi. Tatadonat. Kinabutang da kayo dagiti kalugaran tayo. Tawan na kayo turad amang tutop kada kayo. Kasano at tutupandak? Kadno babak ng dagiti anak ko dalmasyaw. Ay, talaga abak nang da. Kasla, saan kayo ana erwam nga nagtalon idiyan niya? Ay, nuan niya ti ibagak kadagiti anak ko. Tung palendak. Ewan gayam. Dahil bagta nakita ka. Kadwaam tuman ni Betchay amang sukon iti katulong may. Aywan atata, day talaga yan. Jesus, umay ayon ni gasat kanya. Kasla agasawa kami nito. Angam? Ibagak ka Saan mo nga arman ti anak ko? Numuna tayo padpadamag dagiti karo ba ang masikog kanukit dahin ni Betchay? Anya? Ay nakarkaron tumanan ti apal dagiti karo ba? Sigurado lakit di nga iwaras ni Dalmasyaw ti nagsaritaan bay. Kunak no sa dino man hindi nakadandanunam. Sigod ka nga uray na sa pakaarimwar kan masipngetan ka asumangpot kat nabartikan. Ay, daimbag na nasabat ko ni Dalmasyaw. Ang mga no sa dino kumamanan di nakadandanunak. Naimbag, tasan na ka nga insungsong ni Dalmasyaw. Pangalaan na kumamat iti kwarta na. Kaburak to pa iti kwarta. Rugyam man ang tiagpanga sa kunak. Akat, bibiyang ko Pundo mo ti bagbagak. Para butbut ti tugaw ken sad ti kalsada day jay. Adamot pagimbaganda. Adamanan ti apal dagiti karoba. Numaidanon ka dagiti labed ken apal akaroba. Anya day. Di kinunak nga rod nga danton katulong tayo. Unay, para day taabanag. Ay, di mo la malapdan tang iwat mo sumnaaw. Sumardeng kan. Sumanao ka. Imbagak pa'y kini Dalmasyaw akadoon nanto ni Betchay amang sukon iti katulong ta. Inaknak mamanan ti anak mo. Kabailan na ba't kagmanehaw? Akure ka man. Makadlawak. Itay pa'y akong kontraan dak. Anya ti sang kakunakan ka. Kaya't ko nga rod. Kaya't mo tarumarak tagbartagak. Ay, saanan? Di ka rumwarpay. Ti anak mong tulatan ti kasarita. Mumut lagayam ti mabutang. Agulimag ka nga rodan.
Agyaman no kasta, madam. Nasaya at no, nakasarita yon. Sige. Suko nagtulatan tagbali nakatulong me. Anya ka tigal daw nga, dadanon tayo dita opisina yo, madam. Sige. May panggap iti nagsasaritaan tayo asweldo kan benepisyo na. Awan ti problema kanya. May saak mat nga empleyado kan makaawat ak kadagita abanag. Okay, sige nga Rod, madam. Naldawa na ka nang ngiti meriendayo Inurukuray ko mga mininanaba siyang gumawan na. Kung Ha? saan na dumtang. Paikot na napuputan ti oras na kadagiti kakadwak. San mi pa yan narik na ti bisin main. Naragsak kami nga agsarsarita, kabayatan ti panagtrabaho may. Ket san min anarik na ti bandog may. Ala, ang merienda kayo pag-imira na niyaw. Saan namali na maladaw to, mangaldaw kayo. Wala kakadwa! Eh, mirinda tayo boy! Hindi, atin dyan mim. Pipita mirinda tayo. Anya nga Rod. Iso na bayagang ka ako ng tinururay mo ni Nana Basyang. Itayak pa lang agis istambay amang palpalabas kinibitchay. Sumip natin. Ag-overtime na ta. Awan mo't nga ron mauray ko amang painom kanyak. Nang liwat kin nagpainanada nga ta. Anam sa abale. Uray inton bigada na kasaritak. Uray tanila kay donat tinang ibaga kanyak. Saan anabartek? Ket saan na amalipatan tinagtulagan may. Iso asaan ang makapagkagkag ni Betchay kanya. Kunak no saan asikat ti dimtag. Apay tilugan mo, Betchay. Pinaalak iti mekaniko tahat tinarimaan na nanang. Madin sa ti preno na. San na matanalpas? Kapilitan na nagpaitulnugak kini Chris. Nay, kudak man do awan ti agar-aram ken ka. Barkadak lang ni Dr. Chris, nanang. Kasla, baklamat. Jaklam mo no, agin babakla. Ayan nga tanitatang mo. Ang mga no, jak na puuta na naglibas. May sarsarak to lang ata. Ni Chris na ito'y umawawag. Apay nga ta. Hello? Na, si ka talaga. Di kan tumat namin di manon dito'y balay. Namamom kan nakasaritam ko madagiti dadakkel ko. Anya? Sikog? Ha? Andun tila sikogan? Ay, Betchay. Asino dahil nakasarsarita may ti cellphone mo, Betchay? Di kong kita yung pagsasaritaan niyaw. Kunak no, naglibas ka man na rimwardo nat. Anya tila blabi daw. Ay, saan nakman na baligtadan? Saan ka makibiyang? Ay, Betchay. Saan ka makapagulbud kanyak? Napigsagayam ti panagangod dagiti labi da karuba. Agbarta kak manan no kastawi. Ang liwat kayong matatatang. Saan ngayaw awan? Asino tinakasikugkan ka, Anya ba na dayta nga ibagbagam donat? Tila mangmangag mo. Si kamot lati mangibabay ni ti anak mo. Ay, saan ka makibiyang konak? Pagpabayan nakit dahin. Sa bali tinagdenggan nyo tatang. Asino kumatimang sikog kanya kat awan mat nobyo. Ni Dr. Chris Daya imawag. Adagayang nobyom aduktor. Awan nobyo tatang. Gayam ko a veterinaryo ni Chris. Inistorya na kanya kita imawag. Nagsikog ka numanan ti may sa kadagiti taraken na nga aso. Oh, nalawag mat nga tanay taken ka, donat. Ay, uray veterinaryaw. Doktor lata. Ang kunambat asan mo anobyo? Wan kayam. Nakasarita ko ni Dalmasyaw. Kadwaan na kanto amang suko ni tikatulong tayaw. Andi Kasimot da jay pobre ngestambay. Nabayagsan nga awan nakisarita ken kuana ngay manihwan na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Italamay baga nga damanan pagsarkak ka mo tao.
Kahit isa pala pa nag-aapit. Sa nabali. Ado kami mo, nagtitinulong. Uray ta, damat ni Nana Basyang para luto. Parang masapang arot mo may ninanabas siyang dito yain ton bigat. O tapay, patulungan ka kaday, ngagdalos manay, winaglaban, wanya. Saan? Manuman lang tilablamak, batok lang man. Sa pakto lang ang tegreeng, tap na makatulong ang pay kada kayaw. Uray saanen, da kamin tulatan. Agi na nakakiday. Tapno makarelax ka ngagbiyahe. Kita tilaing tiyama. Inaknak man na kan betchay. Nakasarita na ni Danmasyo amang imaneho kan ka. May anyulat tan nanang. Mayat mo na da mangi maneho kanya. Jak narwam ngagbiyahe iti long distance. Ay, kasaritak man nga rod asaan nga aginom iti nasanger sakbay ti panagbiyahe yaw. Siyak tulaan ti makisarita kan kwa na nanang. Bareng maranaak iti tiyangge pag-istambayan na. Ay, saan amaw-awan ijay, tapada ni tatang mo adi maus-usawan. Maturog tayo nga rin nanang. Ay, nabanugak. Awagak to gayam amasapa ni Crisinton bigat. Ta kadwain na kamang kita iti lugan ko. Bareng natarimaan ang. Naimbaga bikat mo, ading betchay. Naimbag man ta, naranaan kang agsagsagad dito irwar. At dangamin na ibaga ni Ama Donat. Dayjay, ay inton sumarunong aldaw ti panang sukon ko iti katulong mi. Mabalin mo pa ila ti aginom itangal daw. Pangaasim no. Agi na nakainton bigat. Saan ka kumaan na bartog ngagmaneho? Ay, saan na narigat apagsaritaan dayta, betchay? Amangan no mabalinti mangibaga iti pauna abayad. Mabiit nga rin ta inak mangalay ti kwarta. Bueno, idagas kontulaan nga ni di balayaw. Ay, may mayat ka nga rod. Naimbagla ko mapagkal daw. Narigat mat no, kanayon ang mabartek na tao. Mayat ko mano, kasta ti mapanunot ni tatang mano. Kasla agsangit ti aldaw adi maparta. Anangam ko malang tagmaneho manong dalmasyo. Sana bali ang mabayag tayo makadanon. Nasapa pa'y matkit di madam. Inawagan nakmata ni ti mata. Ay, masapol na irwam kun ti dilak. Kaputa andan katulong yo, masapol madam ti awag kun kada kayo. Para day talaang. Awagan nakmata ni ti madam. Ay, katun na. Kat ni papang mo, awagak tumatan iti Don Donat. Angam, may mayat gayam no, Senyor Donat. Anya, agang angaw kansa. Mayat matinino. Agkin-kin atawa tatap no saan ka may sugal. Ay, kwa, mayat sa. Panagkunak maalak ni Bitchay. Makigtutulaan nga nila kay Donat intun maduktalan na anubya kung ti balasang na. Ang adan to nga tape mabalin na. Nang runa no agdatagsinan. Kala at matanaguloy magkamanong dalmasyo. Adan sa limabas nga anghel. Uno, adan na lagi piyo. Ay, say-say upag nga rod ti bagay. Na iling at kumat nga tan ti arak iti bagay iti kunak. Sa duang aldaw, ajak simim-sim iti arak, madam. Very good. Talaga sinaganaaman niya. Ha? Naitian niya. Linaglagip mo nga taday ti imbaga asaan ka pailaang agin inong iti nasangar. Kababain mo't kami kada kayo, Madam Betchay. Ala, talaga, madam ti awag mo kanyakon. Kasi, andang maangot ko sa bani ha. Ha? Nay? Jak amo day tayo bagbagayo, Madam. Adak pa lang dito'y karinderya iti asitikti marapay iti agency kamutaw. Isu Itay pa'y nga kami kan kulas dito garden. Kyan mi tinagtrabaho Uray, ta kami lang pa'y pagururayan ti katwami. Katningay na ba siyang? Saan ka no makaster kita? Pasakit ka no ti bagbagina. Kunak no ilutuan na kayo pangaldawan niyaw. Ay kan kapilitan na siya kagawid ang agluto. Pino Nicolas. Nalaimbat nga agluto Nicolas.
Ingka rin ni Mrs. Di Makurangan, makamudan ka ni Mrs. Pablo, tayo sudan ti makamoy ti merinda kan pangaldawan may. Nay, nagsayaan dakit gayaman no kasta. Kung gaya, mamangano di ka pa inalpasanangan. At la, ituloy mo ti trabaho may. Ayun na. Sige nga rod kamutaw. Saan lamamin kikita na ito manay. Saan mo akayat abiyangan ka, Donat? Saan nagkumaakagura? Imula maliwatan ang taginom itinasangar. Binigpikat mo pa'y. Ay, agyaman ka. Talimpyo pa'y ti panunot ko. Sa anak pa'y ngamin, anabartag. Kastanto ka ditigalad mo inton adan katulong tayo. Saan ka kati amabaay? Eh, talaga akayat nakasermonan. Ay, nabayag kat ngaminan ajak na pan nakagimong. Agramba ka klaangan. Anya kumatiram bakam. Kat inton umay atawan pa ilaang ti panagkasangay mau. Ay, di kalakat makauawatan. Adan ton katulong tayo. Akan, mabitlaan. Apay adi ka naglutaw. Anyan to ngay ti ka nandiyan katulong tayo. Malam to na makasublida. Mangal daw dan tulatan iti dalan. Uray iga daw. Kundi nardaraan ko matigatanga di dyan ay, nuusan mo akay ti dinardaraan. Dinakdakan latan kan sit saron. Panawan ka man laang Na, Inako nagluto iti pangaldawan tayo. Ay, nasapa may magayam. Nga, si kantumot nga mendona. Siyak ni Betchay man ang pipita. Talo kami la kadagiti dadakkel ko a pagserbyam. Kaaruba mi naman ng dalmasyo, ti nangimaneho kanya. Nanagsaka na ka makapagserbi ka na kayo, madam? Talaga ang mapadasa kundi maawagan iti madama. Inrugi ni Manong Dalmasyo. Akabaso ni Tatang. Madam, mat ka dati awag na kada kayo di opisina yo May mayat nga awagan dak iti Miss Betchay. Tapno saan tayo unay amay bayat? Pagsaritaan kan ti sweldom kan benepisyon. Awan ti problema kanya iti dayta. Awan nga ron ti ado ang pagsaritaan tayo, nanong kasta, madam? Kamaudyanan na. Nakadaanan tayo matlangan. Makautoy tiyang biyahe. Dumanon ka pa'y Manong Dalmasyo. Ay, talaga dumano nak. Ang aginanaak man pa'y laeng. Eh, kape ko ma. Nagdakkel ganti balayo, madam. Nay, kinaam. Talaga madaman, Betchay. Nagtitinulungan may nagkakabsat a pinalagda ti balay mi manang pipita. Nakurapay kami. Ngamgaputa nakaadal kami. Napadasan mi magbasit ti nagnamay. ay, ada kayo matgaman. Nay, Senyor Donat, adda kamin. Senyor Donut, kunam. Uwan gaputaadan katulong yo. May bagay launay nga awagan kayo iti senyor. Salbag ka dalmasyo. Pagang angawan nagsaman. Tatang! Agan-anag kayo Naitarmudong kayo! Kwarto ni Osang akabsat ko dahi ti manang pipita. Dahi ti kwarto, kabayatan ti panagpaay mo akatulong. Alawan sa unay dito ang pagkwartak, madam. Kababay ni sa. Kasanan nagbakasyon ti kapsat yaw. Awan sapay ti plano na akasta. Ay, idila na minsan nga aldawa na sa angok at dinalusan dahi ti kwarto pipita. Dinalusak mo't ana imbagi ti kunak. No, adajak nakita atapok, winusapot ti lawal-lawa. Ano samlaang nga nadalusan? Nakadaldalos lang nga ro, dan na esperanza. Kwarto ka nomot ti malasang yaw, aday di haway day daw. Well, awan mo't plano da pa'y ngagbakasyon. Gapo kadagiti dadakkel ko, iso anangalak iti katulong manang pipita. Nanang, da kayong ti makaamukin manang pipita, tain na ko naginana. Ang mga nuuray ni Pipita ket masapul nga aginana. Ay, panawan da kay pa'y Pipita. Saan ka ngagbabain? Kasla, nagdakamatan. Si kalatan di kasla sukat ni Usang.
Kasla akla tumataya banawawan iti numano akalgaw. Dua matla atawan anjak nakaraman iti ar. Ay, dua nga aldaw kunak kuman. Nabartagak mating. Pinagustuak lang amin ni Betchay kahit. Nujak lang ata ar-ara paapon ti kinapintas na. No manumot nga oras ang nagpapasak anang buya iti kinapintas na. Kunak no agginginay. So, ti cellphone ko gayam tinagkuyag-jag. Asino nga tati umawawag. Bayang pela dita. Ipapas ko kiti aginom. Impagarabiyo, tatadunat! Sir! Nagmayat gayam ti maawagan iti sir. Ang sa anak mo ta maestro. May mayat san o senyor ti awag mo kanya. Ay, no, day tati kayo, sir! Ay, senyor! Nagmayat adenggan. Kaslay di damok ti tumaragtag. Wano, daytay agkuri-kura kiti dot-dot ti manaw. Anya jay kunam. Naimbag arabi ay. Wan, senyor! Rabiin! Nakaludak pa'y kitin! Ururay klam ni madama makaruwari ti kwarto na! Ay, kunak no parbangon pailaan. Isumit lagay manasip ngat pailaan. Mataltalimpo ngawak. Ay, nalal daw kumot ngamin tinaginom itinasangar. Ay, Rumwari ni madam Betchay ti kwarto na! Magrabiin nga rudan, sir! Kunaklakit din no asino tinapintas adim sa agiti kotse nagsardeng iti batog ko. Dakayumot gayam, Madam Betchay. Talaga, madam ti awag mo kanya ko naman ng dalmasyo. Sos, nagunugan ti kalid mo ading. Ay, Madam Gayam. Uray awagan naklatan itinagan ko. Kun saan aday tati pag nervyosa. Daytoy gayam ti nain ti tangdan mo. Naimbagla nga pagmulumog mo. Talaga nga amumlatan. Ay, salbag. Ay, nasubra aksamot yung tinagkatawa. Adan sa nakalagip kan ka. Ay, po. Sige, tanawan ka pa Sige, madam. Sapo. Naglamuyot ang tinakulap ni Betchay. Nangruna ko man o sa ngaribot iniyawat na. Ha? Mabitlaan. Gimatan nga ni Betchay iti kabarbaro akot sena. Ang amapi nga iti bangir tinagluganan na. At dangatan driver na. Denggam ti ibagak donat. Ngam saan mo kumaatagidaksan. Ita, tadan katulong tayo. Agmukas ka kumamatan. Pipita! Pipita! Umasidag ka man kada kamay. Nay, Pipita! katapay nga inayapab ni Pipita. Pipita! Ay, mayat iawag mo kanyak. Conforme. Sir, wano senyor. Ay, di saan kami pa'y abimak ng maestro karpintero ak. Wano purman kunataman laangan. Aday bagbagan esperansa. Pagmukasam ka no tilabaam. Yak mawatan na ito sa ulong ang bukas, sir! Apaisan ka di anak dalos nagitilin na ba? Kabado yun, sir? Sikat ti ibagbagak donat. Saan adagiti arwaten tayo. Idyamon ti aginom iti nasanger. Agbalbaliw kaan. Day. Madin sa day to ya. Di kalakuman inay ayaban Pipita. Ay, panawan na kami manlaangay. Babay nakid din iti katulong tayo. Isyak langan, te. Pumanaw, senyor. Nanapansang. Ay, no panawan na kami. Ay, ad-adda nga agapa kami. Ket no agapa kami nga gasawa. Ay, makabasol ka kang Betchay. Kahit tatno saan ta nga agapa, ken saan ama pabasol ni Pipita. Nasaysaya at no panawan da kalaangan. Ay, babit lang. Saan ko pa yan na ibilin kin ni Pipita ti pangibaunak kin kwa na? Itimplanak pa lang iti kape, Pipita. Si kapay lang ti pumanaw, pansang. Ay, hinuday tati kunam donat. Ay, ngumay kan, Pipita. Pirad ka abak-bakitan?
Saan ka pa'y amakaw awat? Kati pumanaw tagpatimplak pa'y kan pipita iti kape. Ay, sikat ti saan ang makauawat, donat. Ngumay kan pipita. Agkuyog tan amapan iti kusina. Makakapkapi akmat. Ni donat lang ti itimplaam iti kape. Ta sa anak abak nang apatimpla ti kape ken ka. Na, baknang kanaw. Anya ti kahit asawon ni Pansang. Aging babak nangak. Ay, birad ken ampang abak-bakdan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Saan ka nga sumrat ni boss? Iso akapilitan na siyak manan ti makaumay ti opisina. Awagak man nga ron ni Pipita. Ta kumusta ti trabaho na? Bareng mangag na ti panagring ti cellphone na. Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Hello, madam! Kumusta at lang ti trabaho, Pipita? Nasayaan man, madam! Sa bagay, amok anarwam kay ti kasta trabaho. Ay, pasensya ka lang, kadagiti dadakkel ko Aglalo kini tatang. Kalkalpas lang ni Donat na nagkape, Pipita. Manawag. Ay, napanlakit di nagsarak iti pudno a kape. Adda ka di saan na po na kape, Nana Esperanza? Awan nga tati kabalay wino kaarubam amamarte kanya. Iso adi mo maawatan ti kayat ko asawan. Amom, dagiti mamartek akas kin ni Donat. Arig na pabmulumog ti kape. Kasta kaya? Ngumuuray niya ti ibagbagami kinibitchekan ko Saan amatog nga? Pagsasao nati kay-kayat ko nga raw. Ulo sadyak maawatan nga turong day tangay bagbagana, Nana. Nabiit ka pa'y akatulong mi. Nga mangrugi na mangruam kan kini Donat. Anya ti pagkitkitaam kanya kapoy? Kita emet ti laing ko. Sumagmamano lang nga oras. Ada pwede di napadasak ko naman. Anya day di napadasam. Damo mi ti agkita. Awang pa 30 minutes. Ay, nalpas kan Susan. Susan? Asino Susan day ta? Sige nga Rod. Why, nagkita tantaw. Madunat. Nay, nakigtod ka nakakita kanya ket no agsarsarita ta. Ita lang amin anadlaw kayo. Dahil man imawag iti cellphone ko ti kasarsarita, Madunat. Ay, salbag ka. Kunaklakit din no siyak ti kasarsarita. Kapadpadam gayam tinasabat ko, idi pinadas ko, tinagjagay. Kunak no adda balbala na. Tagsasaw ngagbaybay sa. Adda gayam kasarsarita na iti cellphone na. Kasta ngaminan ti uso ita, ama. Saan ka atao no awan cellphone mo? Kun awan ka inawag mo. Anya ka na? Uy. Sa anak at tao, kasta? Ay, Ay, salbag ka dalmasaw. Adda saan ka tao no saan kang agsweldo. Unak nga nabartek kayo man na masangpat at tatang. Kaluklukat ni manang Pipita iti ruangan iti mangagkuti panagtanaputob yun. Ay, Ay, sa bali man ti mapampanunot ni tatang mo betya. Ay pa'y laal daw at tumanabutaw. ay, kasano ajak makaugad. Ay, kastoy nga minday tabi chay. Ti ambo ketsak ti kasarsarita ni Dalmasyaw. Adamat gayam kasarsarita na iti cellphone na. Kat, nabainan kayo. Tinakababainakin ko na. Ay, nagpungtutak pekit din Nujak lang nakatapal. Salbagyay na Dalmasyaw. Ay saan ka ngagkasta-kasta? Na, Damat kat adda binugbog ni Dalmasyaw. ta, Anya nga minti nakapabainan nyo kini manong Dalmasyo, tatang. ay, dayday kanon ti usaw. Maawata ko, ti kayat yung asawan. At damat nagiti masabsabat ko naka earphone. Nung saan dangag-dangdangag iti kanta. At kasarsarita da iti cellphone da. Katedyak kayat nga imbaga na kanya.
Saan ka kano may bilang atao no awan cellphone mo? Uso nga minin data. Uray ubeng, nakaigamit ti cellphone. Kahit sana ka tao kasta. Makibiyang ka man nga miidan ako nak. Siyak lang ti makisarita kini tatang tapno saan kayo nga agapan nanang. Kat, anya nga rutin sungbat yo. Ay kat imbagak nga adaasan ka tao. No saan ka nga agswil daw. Wala ni tatang. Da, Anda nga tanak kang nga ganyo iti data. Ay, madida ita nga imbaga ni Donat kini Dalmasyo pipita. Ang mga nuada sa bali anak ang ngagat makagurad akin kuana. Dapay. Masansan namang mangko na ita. denggam di ibagatkan ka, betchay. Tapno saan nga ulitan, nga ibaga ni Dalmasyo itikas jay kanya. Ay, igatangan na kiti cellphone ka. Anya? Ay, bisyoso alakay. Ay sus, tagtagarin na na. Ang mga numangag na kayo, kataga pa kayo manay. Ay, na, bisyoso day jay alakay. Anya nga tati pangusaran na iti cellphone na Agdenggan na kano iti drama, nanang. Pirdimot nga minin ti radyo tayo. Jak malaki pa patarimaan. Gumatang tuman kidi tayo solar a radyo. Imbagam nga raw, nga igatangam laangan iti radyo. Imbagak, mangibaga tupay kini osang wino ni rato. Ay, amang ano, pagong tanda ka, dagiti kakabsat mo. Aglalo kini osa. Ay, pun ko nakladay dyan, nanang. No nagkari ka iti amam, ay, biru ka na lakid day. Igatangak tulangan tap na awan ti problema, nanang. Maturog tayo kiting. Nagkapiak man lang. Tanam ti dakas na. No adan ton cellphone ni Donat, kat masumok nan ti ag-checks. Ala ni nanang, agimon pa'y lagayang. Ngay, linabasan nak matlatan nila kay Donat. Kasla sa anak anadlaw. Makaguran sa matan itinaibagak idikan kuana. Inangaw ko lang mo. Numuna ta mawawak. Awan mat karod kwarta. Awan pa yun paglod ko. Kasanupay nga rod itajatulag may kani gabi bangking. Kapilitan. Dano nakijibalay. Rimuargayam ni Donat pipita. Di mo lang nadlaw. Nadlaw ko lang itayan ka ni Tirwangan. Saan kumata na nakamakam? Kakaisunaan ng liway na parte kitirapi. Sana kasapsapa rimuar. Nangag ko itay anak sarita dakin ni Pichay. Sakbayan na pa ng opisina. Anta ka no, ipangas na ka dagiti karuba. Anya ka na ti ipangas na. Andanto ka ng cellphone na. Ay, una yan day jay alakay. Numuna takasla di mauma amang ipangpangas nga ado ti balay ni usang ijay haway. Ay, mabati ka dito'y balay. Tainak man sarakan. Ang pakuyog ako makan ka inton bigat, Chris. Madamat pa panam. Sana bale, oray sakton. Anya asukunan ti ibagbagam. Nakakutsiak lang arudan. Naimbag ta natarimaanan. Sige nga rudan. Bye. Kunak na da nalipatan nga ibaga ni Chris. Ni Pipita matgayan ti umawawag. Hello? Madam! Binilin nak ni Nana Esperanza nga awagan kayaw. Napartik namin na simbangpot ni Tata Donat kat madamang aglalaw. Kumarkari ta simbangpot. Empag-ata napilit ko ngayon sarang. Anyamot tag. Nakababain. Apay ka nung aglalaaw. Kuna ni Nana Esperanza, nasasayang ka nung agawit kayo, bay. Anya ka diti orasan.
Pasado alas 5 gaya man. Sige, Pipita. Agawid akon. Salbag na kita ka. Naapal akaro ba? Aging babak tayo ka daw. Tanangala tayo. Iti katulaw. Day talabanan, tinagbarte kanyo, tata. Sa, nakiapa kayo? Impagas ko pa nga may ngayong katangan na kiti nagida cellphone. Kat, liblib yan dakit din dagijay at tambe alamig. Ala, tatang. Saan saya at aguy-uyaw? At dapat nakagura kanya, gapo ito yung bagakanaw. Asaan ka tao, no saan ka ngagsweldaw. Ila na, ang ganyo kitay, tatang. Ay na. Di ad-adan nga ibagada nga lang sutak no kasta to ibagak. Kasano? Ay, Di bagak na niya Ay, kung gayam. Muray sakit, matartarantan. Di mo mat ngamit ilawagan di usag. Tan naman nga tan ama ito rayan ti Amerikano nga asawa na. Saan nyo na problema? Anday tanatang. Soblian kayo ito malam no bigat. At uyog tayo ang mapanitimon. Pagpilian kayo na inyati kayat yung cellphone. Day ta. Pagpilyan na gayab. De, ipan ko ati karirik na te kalala ikanda. Gatangan kayo iti cellphone nyo. Ngam agkari kayo kanya. Saan kayo ngagbarte? Day talaga yab. Naglaka na ito kid daw. Ay salbag. Dahito lao, dahiti kagurak to babarte kak Pipita. Nasa kay ti ulok ken ba ulawak? Isuan niya kinikan iti asukal ti kapiyaw. Tapno daras kay mausawan. Saan nga taan na sayat abungarak? Asaan ka ama usawan? Kunat man no, nagkari ka kinibetchay, asaan ka ngagbartay? Ada ka di kasta nga ibagbagak esperansa. Jak balagay. Bartek ko lang ata dahi jay Kita, kunak tupay ka. Pipita. Hinton adan cellphone ka. Isuro naktaw no kasano nga usarak. Wen atata. Dalipata manan ti awag mo kanyak. Nagmayat ti maawagan iti sinyaw. Sinyor gaya. Kaya pa, huwag pa naman mo dahil talakan. Sinay, inuman yung tikapiyaw, danay, lumamisay. Yan yung lakit tinaya ni Tata Donat. Nangambarang na taano matumpal natin Karina sa anin ngagbartag. Tirigat na. Ang mga no sa bali abiso ti masumok na nodan tong cellphone na. Ay, imbaglakit din tanaanos mo David Chay kung na esperansa. Maawat magkit din ni Madam Bichay. Kasmay sa nga anak. Kaya't na ngay kan iti pagnamayan dagiti dadakkel na. Kayat na, apapadasan na mati sa anda, napatpadasan, iti kinarigat ti biyagda. Nagadoon ti sinusuro tayo pagkatangan iti cellphone, tata. Saan kayo matlangan na makapili? Hindi yung kayat na ito'y. Nanginalaang. Dahi talaag. Asos, nagnginamag. Di pa'y nanginginang ang telebisyon. Kahit anyang arot ti kayat yo. Cellphone, nakaslakadakkel telebisyon. Ay. Luklukwan nagsamat, bitchay. Awan tinakitak akas takadakkel a cellphone. Day, asino tikit kitaam. Ni Chris, may matlagayam dito. Nakita na tantatang. Asino a Chris? Ni Chris, tigayam ko doktor. Ay makalamano ak manen iti doktor. Kita umlaeng tigasat ka. Talaga gayam nga impay suyo tinagpagatang iti cellphone, Donat. Nangina day ta. Siyempre, anyakit din. Nabak na, nagiti anak ko.
Saan asinsinan lati silpon ko? Napintas ti cellphone niyo? Talaga, cellphone ti tao. Kudampay. Nangina day tao. Sa bali lang tibak na nga niya. Ay talaga. Aglalaw ta agmanugang akto iti doktor. Doktor! Ad-adan tumanen ti apal dagiti karuba. Agmanugang ak iti doktor. Nay, kunak man no awan agar-aram ka ni Betchay, adamot gaya man nobyo na. Ang sakto pa'y katimang doktor. Ay katwan, doktor ti agbalin amanugang ko dalmasaw. Ay, saan mo kaday ang mapalpalabas no kwa ti pangitulnog ni doktor kinibitchay? Nay, jak mo day taa, amadunat. Kit no adamot kotse ti balasang yo. Nay, mayat sano tuladam ti awag ni Pipita kanyak. Senyor, wan, Senyor Donat ti pangawag mo kanyak. Nagmayat adenggan. Senyor Donat. Wan nga rod, tagulit ka mat anya. Senyor Donat kunak nga rod, maibagay mat kanyak. Baknang dagiti anak ken manugang kaw. Nagbibising? Katusan kan tulang at adit. Kapay, anya ti ibagbagam Ken amom, kadwame ti doktor amanugang kuntaw anang pili iti daytoy silpon kaw. Nagpintas nga rod. Makapaapal. Na? Ang inalakit di dayta. Amadunat, kaya tiyot ikan kayo iti kachat yaw. Wano ka video call yaw. Ay, anya. Saan kayo amadalagan? Saan kayo nga ipulong kena na esperansa? Basta pa inuman daklatan. Doday talaga ayam akit. Awan problema. Ang numangtad ka ti kachat kaw. Daytay obeng. Nay, ubing gayam ti kayat yo Senyor Donat. O sige, ibirukan kayo. Nasurukan na 30 titawang dayjay iretok kada kayo. Ang kaslag lang lang a baby. Apaw. Ang mayat nga paiso no baby. Ay DC 16 o 14. Ay. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nalpas ka na madunat. Nasara ka kun ti pangwartaak. Diya kun problema no sa di mo ti pangalaak iti pagbisok. Panagnikak man, no pod no nga adanubyo ni Betchay a doktor. Ta doktor ba? Just ke. Nabayagan nga ar-arapa apag ti kinapintas ni Betchay. Sino na ka day? Dalmasyo, si kamot ngayam. Na? Saan ka nailasin na dagos? Pipita. Pampananutom sa amat nga minti imbatim ije lugario. Awan din ang iba tsak iti pusok ni Jai no kastati kayo mo sa way. Nangaw kamat gayam, Pipita. Ni Senyor Donat ka deti masapol mo? Kwa nga min, agdinamag nga agmanugang kanon ni Senyor Donat iti doktor. Aywan, doktor ti pakiasawa ni Madam Bichay. Oh, Jak man mo na ito. Talaga ni Donat, Pipita. Saan na pulos ang mabarawidan tiwat na? Saan nga iman ay ti pinagpangas na kinidalmasyo ti salpon na? Inramraman na pa ni Betchay. Nakigtutak nga rin, Madam. Agmanugang kayo kano iti doktor? Ne, Pipita. Apay nga inawagan na kiti Madam. Ay, naimbag tawan ti sakit ko iti puso. Tadyak kumakit din nagkudaa pa din na oras. Nangaw kayo mo tiyan, Nana. May mayat ti awag mo kanya kanana. Saan nakakaskin ni Donat nga agimbabak na gan agrarama. Ni Chris lagi ti ibagbagan ni tatang apakiasawaak nanang. Doktor ngagpaiso, ngam doktor iti ayon. Ne, veterinaryo gaya. Doktor lata. Ngam saan ko anobyo nanang? Saan nga agar-aram kanyak? Jak maawatan no lalaki wino babae di kayat na. O duwag padakit di anya. Magusto ka kakuy-kuyog, tanaragsa ka kasarsarita nanang. Ay nga kasanon, naiwarasan ni tatang mo makiasawa ka iti doktor. Hindi pa ikat nakababainan.
Nalaka lang nga aturan day tananang. No adaagdamang kanya, iba kang agang angawlaang ni tata. Nay, Senyor Donat, apag isula unay da ito'y nasaraka ka para kada kayo. Talaga adesi da ito'y. Saan una napintas? Ang morena. Nasimpet. Ken nalailo. Ado ti talento na. Ay, agyaman na klaunay dalmasaw. Ang may mayat kumapay no na po daw. Ditay kumaring bawan na ti init ti kinapudaw na. Ay, adamo ka na po daw. Ngam agtawon iti 79. Ha? Oh. Salbag ka. Bakbakatan mo't gayam. Ay, dito'y di sila tangarudan. Apag isaw, di sipay gayam tinagan na. Day, umay ka nga raw, ta inta iti tiyangge ni bakit kordapya. Ay, dumayo tayo pala iti sa bali ang barangay. Ay, makauma di ta tiyanggay. Ken narigat no, agbalinta apud-pud no, a customer na. Talaga mat, senyor. Oh. Na, ay, di ka man. Day, kahit mon ayat ti agpalaod. Maawat akong ti kaya tiyo asawa, Hey. senyor. Sige, ija itong nga ron tiyang di ni bakit kordapya. Mayat pa ijay tapno makapaglimang tayo. Mga no machismis kayo nga adda kacachat siyo. Ken ibuking da kayo, ken nana esperanza. Bay amad ni pansang ang dagi jay tamme alabit akaro bati kagurak. Aglalo day nga imang. Asda awak tasan mo't atamme di ko umingan na. Kung nagpaisoan niya, mapagbidutan nyo matan nga aklo titimirad atami atimid ni na imang. Madida ito nga aramidan ni doon at pipita. At damot abim malog manipod iti adda cellphone na. Awan duma na iti kawitan na nakatapwakan iti apon na kitagbalugan. Wen nga ron na esperanza. Apagwansin at ibugunan or arigan pumano at agusan. Tao man ako mga cellphone uray at dito'y balay. Ay na, amangan no nabartik tumanan na sumangpag. Ay, bari nga ano saan na. Ang damo ti cellphone na pagkukumikuman na. Ay, kaya titag meriendan. Awan sa amot nga ruti, mamerienda dita. Kamang kita no, dapay nabati iti bagas ti kamotay. Awan saan na. Inaksalangan kumatang iti pansit iti tsindahan. Amangan no aldaw tulao na yan, talutwan pa'y. Kalangan gumatang iti pansit kan igado. Wino, dinakdakan di takarinderya. Imot senyor donat dati umawawag. Sung batak man. Ama donat, senyor. Hello? Naijak mo na yung mawatan. Ay, madama kami ngamin nga agsarsarita kan lakay ko sa White House. Sino nga taalakay ko si ti ibagbaga ni Dalmas? White House ka now. Kitno adda iti kinawayanan. Ay, na ang angin manangag sa uday taon. Nay, adda man ang chat ni Daisy kanyak. Sorry, lalabs ka. Apaw, naglailaw. Mapanti ayon na nga umubing tirik na. Tiyak masangaw ti umawagkan ka iti kastoy nga oras. Inton rabi ilaang anya rabi ay. Ay, di pa'y kat nabuking nakon ni Pansang. Ay, adda pa'y gayam na yun ti chat na kanyak. Lalabs, mabainak kuma, nga mabalain ti umutang. Ay, sos, uray 5,000 laang. 5,000 ka na. Ay, pangalaak nga rod ita. Ay tangarap ti madiita man ang pipita. At bimalong ni tatang. Dahil tangarot kinagsarsaritaan mi itay kinada may esperanza. Bayam, taawagap to inton malpas tangag sarita. Wino, kasarita inton rabi manang. Ni, dandanin pangal daw, awan pa'y. Tsak mo't nakita iti
iti soft drinks. Naglaw ko pa yan nakikinisim dagiti nadanon ko jay. Kastada dagita man ang pipita. Into ning ka grocerya. Gumatang kanto iti soft drinks. Tapno, saan ka na mapan iti tiyangkin? Ang dapat at matamangar aramidin ni manang pipita. Iso adi makaumay adagos ang manginukat itigi. Ah, Betchay. Kunak man no, entol naka-jay Dr. Anubium. Ha? Manong Dalmas, nagkita kayo kadiki ni tata? Itay bigat. Apay ka de. Nay. Sige manong, nailukatan ni manang pipita tigit. Baliwan tanto tek sarita. Saan kanto amang liplipat into nagkasarkawan ating Betchay? Kunak man na nakaturog kayo kininanang tatang. Rabiin, ada ka di bagayo kanya? Ay, jay, mangibaga at kumain ti kwartam. Uray, 5,000 laang. Anya? Ay, ano niyo ti 5,000? Ay, naimbaglaan ko maanga. Ap, iti wallet ko. Wano, ipan ko dito'y likod ti cellphone ko. Tultuladan niyo mga dagiti makikita yo. Iyalakit din. Mabit lang, takita ti wallet ko. Nay, 3,000 samot lang tinabati na kwartak tatang. Ay, dati ko baro asag sa sangaribaw. Tapno pagpangas ko. Anayamon 5,000. Yun ang mga no ada na bukal a 2,000. Ni tatang mo. Ay, Adaya na bukal at waripo. Day ito'y ita at ikungkunak. Awan, day tanga aramid mo, donut. anya ay ati basol ko ken ka pansang. At no datayo ti pagsasaritaan da dita tiyangay. Luan niya ngamin tinang ibagbagaam ang makiasawan ni Betchay ti doktor. Ay, Betchay! Umay ka man ditoy. Apay ka di, tatang. Ay, salbag ka, masidag ka No, adda ka, ijay opisina yaw. No, awagan na ka tibos mo. Makipinpinukaw ka. Si kakit di donut. No adar aramidan na iti kwarto na. Ay, saan man a berber ngasan? Senyor, kunam. Apay ka di, tatang. Kasarita man da ito'y inam. Diyak mo, no anya ti basol ko kinkwana. Takasalaw. Nagwaras ti imbaga ni tatang mo kini Dalmasio. Makikasar ka iti doktor. Ay, nagkapsot kakit din asumungbat. Umay kayong tumakidaya kunam Ay, agparti kami iti 5 abaka kan sa nga pulo anoang. Ay nananang, bayaan nyo latan na kita nga karuba. Ay, umapal dalaang. Aglalo kan imang. At adang imatidog ti tamina dayay. Anayak apito aribo ti pakitsenda kan paggroserya manang pipita. Awan inaramid ko na listahan. Makaamukan nga agatang kadagiti masapsapol iti balay. Uyugat langan ni Pipita tatno saan amarigatan, Betchay. Uray saanan, madam, kabala? Isupay at pakabanugan nyo, nanang. Pantayan nyo latan ni tatang. Anya abantayan, katno nakaaday umaday. Yak napakadaan Papapanan na aya. Ay, yak man amo ti dayjay nga amam. Kakuyugan dalaunay kani Dalmasio. Ay, wan gayam. Naistoryam ka din kini Betchay, Pipita. Ano day, Chay? Imay namin dito ni Dalmasio, madam. Di naman nanupod no nga danobyo, madoktor. Ay, bayan nyo lataydan man ang Pipita. Ay, saan mo ka di atob ngaran? Saan apod no nga adan nobyo, madoktor? Ni Kristi kamain ko, nanang. Ang kasaritak to. Ang mga no day tati gumuraan ni tatang kataga pa kayo. Oh, kumusta kayo kanday si Amadunat? Ay, senyor, kunak kuma. Ay, nagkapoy kan Dalmasyaw. Ay, kat nobya ko na. Nay,
Sus! Napartak kayo gayam. Kahit kaano nga ron nga kita kayo ama. Ito Senyor. Sabado ka daw. Nang ibaga nga men kanyak iti 5,000 a pisaos. Sus, dayta ah. Angam no agkita kayo. Masapol nga adda maramidan nyo. Ay talaga. Sakpay ti kunam. Angam kasanon ngay ni Nana Esperanza. Ay, jak to pa'y maproblemaan nga akin asawa. Si kakit din. Angam amangan no maipada kayo kan lakaybal daw. Aminal malo ni bakit na. Jak mo't nga ron ipalubos. Uy, tapno ibagakan ka dalmasyo. Malalaki na ito. Ipakadak matlaangkan ka, Chris. Tatang namin. Mabainang ngaragkan kwa na. Agyaman na, numawatan na. Gayem ka talaga. Sige, agpasyar ka latay jabalay. Sasawumat. Laman langan. Oh, sige. Bye. Kuyugan nanto ka no, temam muna apis ka. Hindi ba nakalaklakay ti iyaram na kanya. Diyak maawatan at talaga ni Chris. Nauna di ba nagpagwapo yung senyor? At dun sakit na pagtagapapanan niya. Ay, dagdagari pipita. Ang mga numanggag na kanipansang. Kakayat nagpayang ibaasa na. Apay, papanam. Ay, salbag. Nanggag na kalangarudan ni pansang. Ay, basol mo na ito, pipita. Papanam kunak. Ah, apay ay abibiyangan nak. Ay, dakis na ito yan. Made, ti kaadda ti cellphone mo. Ang mga no, kapadpadam dagiti kunkunak. Ang pangalaklakayan. Si kakit di mat abakbaketan. Sa balay ti pampanunutam. Agpakuyog akin dalmasyaw. Adda ka no ammo na alako abaka. Ay, may santo ama parte inton kasar. Dabit chay kan anya tinagan itayan jay doktor. Ay tulungan nakman amang lagi pipita. Ni Dr. Chris, senyor. Ay, saan ka man namang iyaw-awan? Nupod no ti ibagbagam. Sumuro tak katakayaw. Anya ti pambara masumuraw. To kaano pa abakbagetan kan. Pagduaduan na kan agselos ka. Ani ako matipagsilosak. Ay, si kaman langan ti makaammo donat. No adda pa kay sagmakam, gapu iti ka sa cellphone mo. Ay, makaammo ka. Di ako matipakay sagmakak. Di na kayo manlangan. Ay, hindi pipita surutan na ka. Na maging kakalangit tirangan. Andiya ka na. Surutan nga maging gakala itirwagan. At no siya asawa na. Kahit asawan ni Saris ni senyor. Kwa, imnak iri ka pirwangan. Ay, bun gayam. Kan masapol asurutan. Nakarikap tirwagan. Di na kayo nga rin, madam. Kamakamag ni Tata Donat, amangan nung tanak. Ay na. May ramraman pa ikit din ni Pipita matartaranta. Inansan masursurutan ti bagbagana. Madamatan ti bagbagana kanya. Oops! Sakto nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay, alas 5 tinagtulagan mi ken DC. Agam, alas 3 pa ilaan. Nasapa kumapay apa nagtumarko. Ti agwa pataranta. San pa'y anagkutay dagiti bulbulaw. Ay, rogyak latan. Ay, Senyor Donat. Agmay mesa kayo, mate. Sus, bukbukudan nyo ti grasya. Ay, talaga bukodak. Anya nga minti ka Adam Dalmasyaw. Makibingay ka kundi say. Ay, kukwak lang. Dito yung gayam tinagtulagan nyo apagkitaan kundi si Senyor. Ako panawan kay nga Ruden. Anya ti pang panawam kanyak. Nalpas lang nga Ruden nga daka. Ay, kadkaduan nakpailaan. Ay, day taman ti kunak. Angam inton addan ni Daisy. Panawan kayong taon. Exactly. San pa'y lagayam apalyado ti panagandar ti utak mo?
Ha? Narabihan na kasi mangpot nanang, taadutin kamakam ko di opisina. Agam, mapaya kasla, aburito tila ngayo. Ay, pasado alas 3 pa lang araw di tayo pimanaw ni Donut. Nandanin alas 8, awan pa'y. Napanan na ka no, nanang? Saan namot nga imbaga? Pinagpambar na ama pandakano kitaan ti baka ama parte inton agkasar kayo kini Dr. Grace. Ala ni tatang, kasano nga agkasar kami, kat no awan matrelasyon mi. Pinaawagan nyo kuman akin ni Pipita, tagawitan. Ay, si kalaangan, ta si katidenggan na. Inak pa'y lang araw dagsukat nana. Niyamot to ni tatang. Ay, manipod nga rod ide adda cellphone na. Ad-adda mo tabi malawg. Italaang nga nasango kang awagan. Hindi pala nalpasan nakaapit kami kumay ti garden yung napanmi mo tinulungan ni Ama Burak. Ano na, hindi pa master kanyaw. Ay kwa, isagan nami kumapagmulan, nagiti muna nagapitan tayo, idada ka pa ditoy. Ngaming ka rin na abayadan nanton, nagiti inutang na aganagan. Saan magkaroon na sweetit na dyan, kamunaw? Ay wan, uray burik kung kuna tayong nasingpat. Matakdiran na ti sa una. Numaguri ka, apay asiririn ka pa ilang Pipita. Urayan kami na makasangpot kaya mo kalakay. Nangato pa'y latinit, ita'y pimanaw. Inawagan ni Madam Pichay, gamsan na sumungsumbat. Ay, day tala nga no, nasarsara kan. Ang mga no, napukaw na ti silpon na. Iso at diyon maawagan. Daisy, ay, uray agpatpat nagta. Uray, nay, bigat mo't gaya man. Saus, mainitan akmatan. Sa dino daytoy ayan kaw. Saan mo't nga ititingat ti kataltalunan? Kunak man no. Nay, awan mo ni Daisy. Anya tinapasama kanya. Kaslaak mo't langan na kidnap. Sa imbelang dak dito'y taltalaw. Naimag, kasi magpat kayong tatang. Napnapanan nyo, itinapalabas ngagpat na kaya. Kwa. Ay, kasano nga ibagakin Betchay. Tiyak mapagsusurot ti panuudot ka. Anya nga taa talaga. Tagtaga inip ko lang ata ti panagkita may kandisay. Isos. Ay. Tatang, apay asan kayo magsaw? Itala ang madlaw ko. Apay kasta tilang ayaw. Ay, anya kan donat. Yak may ladawan tilang. Ya ka mo no, napan ka nagraab. Kas kamit lang naglob na ka no ang. Ay, nakaaya pansang. Ang mga no agapa kayong kininanang, tatang. Kagurat nga men. No, nagangdod tilang ang donut. Ay, apaya kasoy ti angot ka. Agat arak nga, agat pita ka. Katno na bang lumot ni Disay? Inka agdigos. Naimbag, saan da ka akinat katawaan dagiti nakakita ken ka. Ay, nabating gayam ti cellphone ko iti kwarto. Ni Chris Lucky dito mauawag. Day tati saan agnobyo? Dungay, agsikugton ni Betchay. Ay, talaga pumarti tayo iti baka. Apay nga agdudungar tilangam, anadat nak dito tsanggay, kasla agkukurot amanaw. Ay, nasubra nga rod ti iminom idirabi senyor, napuyatan nakpay. Idi pinanawan kayon kundi say, napanak iti natayan, kat na nga bakak iti sugal.
Ay, nukas na nagkita kami matlaangan kin Daisy. Oh, da kayo na sa ti saan pa ang nausawan? Apay, di yung malagip, nag-hotel kayo, gandes eh. Ay kat, anya ka diti kunak. Nag-enjoy kayo lakit day, aga sumdat. Ay, Ay, so, na itapag-gaak yun, senyor. Nek, ay, barasin ko tayo kot si Alimbabas ay, malasin mo gaya mantikot si ti agbalin amanugang kuntaw. Mapan talagang ti ayo na nga agmanugang at iti doktor. Kasta ka day. Hey, at damadan ti apal na kiti karuba. Aglalo ka ni emang kunak manahin. Kaagrambak tayo nga ron, senyor. Nasakit ti ulo ka. Kasapulan na tibungan. Day talaga ayam. Ay kat no, nagado ti kwartak. Sige, rugyan tangarunay. Talaga day, Jay Alakay. Aldaw lang aruda ni tayo sumangbat. Pimanaw manan. Jakmat na si putan ti ruruan nan nana. Ang mga nanda kita itilikot ti balay. Kaya muk nga raw no adala iti kwartume. Ay, nasikap ti loko. Busta, jak pa'y napalutputan na iba nung sa dino at talaga ti nagkapuan na idirabe eh. Sige nana, ta ituloy ko ti agdalaws. Inton malamday taan pipita. Aginanakan. Agtugaw ka, tayo nakmangalay iti meriendata. Nay, nana, baliktad mo tan. Siyak ati mapan mangalay ti meriendata yan. Nabarte ka iti nga botelya nagsangwan mi ken lakay doon. Simre ka kit din itirwanan dan lakay balyo. Anda ni aklag nga ron nasikbab ti dakkel nga aso da. Hanggang budno nga ta makikasaren ni Betchay. Saan na mabalinday ito? Mapanak pa'y laing maturog. Pipita, naimbag ta nakita ka di Tirwara. At dagayam ng sukon kini Betchay. Ni Dr. Christy Jay, apay ka tayo ng masyaw. Kutno ipadpadamag nga ron nila kay doon at nga agmanugang kano iti doktor. Apay, agpaisaw. Tinamag mo man kanyak tayo tayo nun. Awan amok kulak manan. Ni Madam Bitchay kumaati pagdamagan. Si kamot Pipita. Data lang nga ron ti agsarsarita. As-asikaswad da ka nun ti panagkasarda. Ayawan ti takas na tayo taa. Barukan malasang naman. Ang talaga, Dr. Dayjay? Kunak manan, yak amaw. Yak ka ti makibiyang dita. Ay sus, makibarkada ka nga milkin ni Nana Imang. Tapno saan ka maud-udi iti damag. Paimot sarbi makasarasarita. Panahawan ka man langan. Saan ang mabalinda ito Bumalusak, rumisbaka. Kinmasapol ang madisgrasya jay kunkunada nga agindo doktor. Ay, kunak do awag itayan. Tiksmet gayam. Ay, di si dayto ya. Kita ang kanilang. Mailiw nga taunayin kanyak. Para na minsan laang nga nagkita kami. Sungpatak lakuman na masadutak nga agchat. Hanggang saan na akayat nga awagak. Nawan ti pa malubos na. Text madain. Ay, agsasaro numanan ti panagtanit ti cellphone mo, Donat. Asino ay ati ka-text mo? Asos. Anya daytoy inchat ni Daisy. Masikugak. Anya. Sikat ti ama daytoy. Down. Ay naglailon kanya. Anya kanaw. Masikaw. Kaano day di pa nagkita may? Nag-text manan. Apay nga intrangkam tiri daw. Luktamban. Ikasarnak ko nakuma. Nga minor di idadak pailaan. Mabalod kalakit day.
Sos, ituloy ko abasaan. Ikanak laengan iti sangagasot aribo apisaus. Anja, sangagasot aribo apisaus. Ay saus, pangalaak iti kasta kadakkel na agatad. Pudno ka na makiasawa ako, nana. Ay na, nakaap-apalak ka nung ta, doktor ti pakiasawa. Ay, aramid day ta ti ama. Nagado ti maparparbo na. Lalo nung mapartag. Nairanapay ang katwak ni Chris, nanang. Namrayan na lang ti misam. Kumarkaro ti ama. Anya day di aldawa nangag ko adi agsardeng ti panagtanitit ti cellphone na. Nanta na pa'y nga intrang ka ti ritaw. Kasaritak man ni tatang. Siyak ti agdamag no asino ti kachat no katetex na. Saan na pa'y matngamam mo ti ag-Facebook. Ngamog pa yan. Ado mo ti makitkitak dita nga agsel-cellphone na padak anataengan. Ay, awan pa'y ni tatang mo. Ay, balo ka talagang ni tatang. Inton bigat lang nga nakasarita, nanang. Kaslay ti kwarto ni tatang ti nakangagak iti ni agriring nga cellphone manang pipita. Ti cellphone ni tata doon at nagre-ring. Nalipatan nan sa. Kita man no sino dagiti agtetex kan mauawag kan kuana. Tete, ma'am. Nan. May samot lati katetex na. Daisy tinagan na. Anya dayto eh. Ay, manang pipita. Isublim kini tatang na ito'y cellphone na. Sublian na laki ti adagos. Saan mo nga ipadlaw? Nakita ta ti cellphone na. Senyor, kung tartari maanin yung amin, Ay, adan sa problema yo. Pagkakamakam mo, ti panang itanggwap yung. Hey, si Kalati, pakaitalkak iti daytoy dalmasyaw. Nag-text maday ni Daisy. Inulit na nga imbaga. Ama si kog kanaw. Katsak ti ama. Anya? Ay, mabalo na kanaw. Ta, minor di edad. Iso nga, ikakanulaan iti sangagasot aribaw. Uray, tababak ng dagiti anak yo. Manumatlangan nga kadakwada day ta. Nagihimot ni Usang. Tadi namot maigaman ti kwarta ti asawa ng Amerikanaw. Ngayon ngagpaiso niya. Madimat no ibagayo kan betchay. Apay, awan ka di ti mabalin nyo nga isalda. Si kalaang ti pangibagak iti na ito yaman ang pipita. Diyak kaya't nga agnervyos ni nanang. Kanamang nung agapa na ni tatang. Tapay kayam na sikukan ni taktatunat na minor de edad. Kat dumawtawat iti sa agasot na ribo a pesos. Anya ti panagkunan man ang pipita. Madam. Adda-atap ko. Plano ka kasarita ni Chris. Agpatulong akan ko na. Masapul ka man. Anya ka diti may tulong ka. Kasaritak ni tatang. Itid ko ti kwarta. Kadwaan na ka mang surot ki ni tatang asilili mo da. Sige, madam. Nanyaman ti may tulong ka o nakasagana. Senyor, imawag ni Daisy kanya. Saan ka no ang makarwa ni Jibalayda? Impupok ni tatang na. Nay, apay asikati inawagan na dalmasyaw. Denggendak. Nagtulag kami kin Daisy asyak ti pangyawatam iti kwarta. Anya? Uwin! Wano? Sikat ni mangala iti kwarta. Talinukom laang ni tatang manong dalmasyo. Ning, anya ti kadayo kan pipita? Saan apod no ang nagkita da Daisy kan tatang? Saan ka di? Binartak mo lang ni tatang. Ay, mudtoy day da, ama dunat. Saan mo maagaw si kwarta ng masyo? Naglaingkan. Nalawagan ka da kayo ti amin tatang. Saan ka di? Ni Manong Dalmasyo matlaang ti Daisy a kinachachat yo. Pinagparang na nagkita kayo. Babaan ti panagbartak na ken ka. Ay, Dayta, gistayan kan anay sarsarak ka po iti cellphone. Ni Dalmasyo a kasamsangom nga aginom. Tinang loko ken ka. ay, tiloko. Dapigak la kumakay. Bayanin tatang. Nakadaruman ni Manong Dalmasyo.
Sana nakapagulbot ka dagiti pulis. Impudno na pa yan ang sakit la tinakan na. Tatiam mo na kat asawaan na ko ni ti doktor. Ay, kursunada nakagayam ti loko. Ita, saan kan nga aglas-lastog? No anyala di tanti may padamag mau. Agsingsingpit kayo mo't nga taitan, tata. Ay, sika Pipita, di mo yung bagbaga karatista ka. Di sinursuruan na kuma, takinaratek ni Dalmasyaw. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman di mo ko manipipata di like ken subscribe. Ken pakishare met tanda ito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingig.